Чияр ревизияби гьаризе гӀемерлъун унелха, нилъерго ревизия гьабизе къваригӀун щивав чи жинди-жинди нафсалъул. Хасго дир гъол муридзабазе буго хитӀаб, хасго мурид вуго жиндир нафс куцузе лъугьарав чиха, тарбиялде лъугьарав чи. Гьагъав чи дол гӀадамазул, гӀалимзабазул, дурехун вугищинал чагӀазул гӀайибал цӀехон, гьадал жал обсуждать гьариялъ нилъ дин, ахир къиямасеб къоялъ нилъ рорчӀараллъун рукӀунаро. ГьабсагӀат лъугьун руго жагьилзаби, муридзаби, дол гӀалимзабазул квешалги лъикӀалги гӀалимзабазул списокал рукӀуна нилъеда жанир. Гьал цоял квешал гӀалимзаби, гьал цоял лъикӀал гӀалимзаби, гьал цоял мунафикъзаби, гьал цоял лъикӀал. Я гъарин, доб духъе щварабгӀаги дин дол гӀалимзабадаса щвараб буго духъе. Довги ватанани мунафикъ, довги ватани квешав гӀалим, мун щив алжаналъул рохел бицарав чийищ вац вугев? Жагьил чияс жиндав къимат кьехали жинца сундул бицунеб бугебали. Нилъеда лъазе ккола нилъехъе дин бачӀарал чагӀи, нилъеда дин малъарал чагӀазул къимат нилъеца гьабичӀунани, нилъер эбел-инсулги адаб гьабичӀунани, мугӀалимзабазулги адаб гьабичӀунани, мехалъ нилъер диналъул иш битӀун кколаро, нилъ алжаналъул рохел бицарал чагӀи гуро. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер гӀалимзабазулги, нилъер имамзабазулги, нилъер устарзабазулги адабги кквезе, гьез малъухъе хьвадизе.